Indian 20 rupee donga, stop cha. 20 rupee cha mangko ma do. Park area cha sokbangjo. Cha, cha, cha. Okay, they are complete. Hello. Stop, ready, next one ready. I'm ready. Let's go. VIP man. VIP. Let's go. Hello, ripengrang, da·o chinga da·sulde donga, da·kansa gital biapo, Dhakani sepangon ia biapba. Ia biapni bimung Mymensingh, na·song sarangba knanaba gnang ia biapni bimungko. Mymensingh Division ua, da·ode chinga donga Mymensingh City-o, uko na·songna mesokgen, Mymensingh chakka gitan re·angna lagenga, A·chik adamrangcha. Angni songchaba ia Mymensingh gitan re·angna lagenga, biri singcha. Aroba gita Haluaghatcha, Sherpurcha, aroba bang·a mande adamrangcha re·angna man·enga. Indiba da·sulode chinga ia Mymensingh City-ko na·songna mesokgen. Indiba maiko maiko mesokna man·gen ma·sija, mainaba chinga bang·e time-de man·jano mesokgitani. Unigimin je chingni man·a chinga, chingni na·songna chinga ia Mymensingh City-ko deke. Da·sulde chingming loge donga angni sakgni jojong Borno. Stop. Da·o chinga donga ia Mymensinghni Kachijuli minggipa, Kachijuli agangipa biapo, ia Kachijuli mor aganenga iako. Kachijulio A·chik manderang bang·e donga. Uno angaba age jokhon anga inter poriamung tokon dongamung. Ian Kachijuli mor. Hey, come on, bro. Ore. Ya, Bornoni school, Borno. Nang·ni school iba. Hey, Borno, na·a ki girls school-o porienga? Borno? Pero na·a badiki school-o porienga? Victoria Mission Girls Primary School, Mymensingh. Oitijjobahi. Oitijjobahi na, ino mane mission. Hina girls hostel donganiki school-ni nam girls dong. Hai dok. Oh, acha, acha. Chapel Mymensingh Baptist Mondoli. Ino mo, iga ki church? Girja ong·a? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Te? মানে কি এমনি সন্ধ্যার সময় প্রার্থনা হয়, আর কি দেখান। Oh, khali prarthana ong·a? হয়। Oh, namo. আর এখানে হচ্ছে অবগাহন ইংরেজি কি দেখাই। No? হয়। এখানে হচ্ছে অবগাহন। Ino mikkango khansa hostel donga na? Baptist-rangni hostel donga. Girls and boys hostel. Ino A·chik boys and girls-rang donga ia hostel-o. Oh, neng·asate chinga re·angjano, na? First re·anga ia Kachijuli morni mikkangde park-cha. Uni ja·mano chinga re·anggen aroba Mymensingh city-ni aro kechi kechicha jecha re·na on·a udang chinga re·anggen. Ar ia Mymensingo chingni Bangladeshni dal·batgipa Agriculture University donga. Uade aksa city-ni bairecha na. Unsade re·na on·jano. Chel·a bang·e uade. Park area-chi re·bajok chinga, chinga park area-chi re·bajok. Ian Mymensinghni popular ong·gipa park, inon asongo chinga charimba. Mesokatnani. So guys, হিগা হচ্ছে ব্রহ্মপুত্র নদী। নদ। ও সরি, নদ, ব্রহ্মপুত্র নদ। It's look like ocean. So, higano chi bang·a. Da·o chinga donga ia Kachijuli park-o. Indiba ia park-ni bimung Joynal Abedin Park-sa. Indiba je jaiga ia park located ong·a, ini bimung হচ্ছে Kachijuli na. Da·sulde balwa namen ino, iba namen nikjok, অনেক ঠান্ডা। Stop. Very, very cold. Kini uri. Very, very cold. Bornoni kini kini Borno. Ino nibo ino ia bang·a chi, chi dal·akon. Mikkangoni chi ino dona. Indiani chirangde chingni songchisa re·banga. Ia chide, chi dal·ako nina mangbaide nibo, nirikbo, ia chi dal·ako. Ia mukani gimin ia dike chi dal·a. Ina agede ia Brahmaputra nod mane ia gang. Ia dongamung mo, chor dongamung na. Da·o mukkawani. হিগানি অর্ধেকন হচ্ছে এখানে আর কি chor dongamung. Chor dongamung. Da·o mukkawani gimin chirarang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we Samo mamko sikna, ino bia bini college life-ko bia ia Mymensingo poraia. Da·o na·a dike nang·ni sal ja·man re·bae mona nang·ni badike nikengjok, name nikengjok nang·ni agini sriti? Agini dinrangko onek mone Gisik ra·angjok, ei je biaba A·chik basa sningjok. And on and on we'll go. Chinga ia ringrango gahati mona ua parchi ing na·songna mesokatmung. Indiba mesokatna man·jangjok da·o, mainaba chi dal·a, je chi dal·a bang·ino ia nokorangni re·banan hard ong·jok. Kansa game kal·gani no, ei je ia. Balloon-ko patani game kal·anga, bisong sakgningni jen kom gono igako. Binan chinga kansa dare on·gen. ফুটছে কয়টা? আটটা ফুটে লাগে না? একটা। Bono, bono bang·a, bang·a go. Bang·a go, iji chapa go. দুটো ফুটাইছে না? বুঝলেন তো? ও, ছয়টা। না, পাঁচটা। Chingni da·salde ia stop loser, da·o chinga biko kansa dare on·gen, mai dare on·gen, da·o chinga tangchikna. Nagin dance, Nagin dance. Winner ong·jok hocche bia, Borno. Nagin dance. এখন ভিডিও। Bina jhalmuri kha, baki jhalmuri kha, jhalmuri. No, no, no. Dare mane anga dare. Sina, anga grapet. Sina, dare mane to dare, na no, no agan, chinga jekono, na Borno na agan, mo dare on·no bina agan. Mo dare on·no bina agan. Mesano bia na mo dakno bia. Naki jhalmuri cha·na baki. Naki phuchka cha·na mo agan. Na, Borno je dare-ko on·o, ukon chinga on·o. Borno asal winner. Na, Borno je dare-ko on·o, ukon chinga on·o. Borno na agan. Mo dare on·no bina. Jalkoni jhalmuri. দুইটা বাদাম সুপ্ত সহ খাবে। খোসা সহ। ছোলা সহ। খোসা সহ খাইবা বাদাম। আচ্ছা, ঠিক আছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এইটা কেডা খায় ভাই? ঠিক আছে, যাও। One, two, three, হ্যাঁ, dare complete করো, বর্ন, stop. বাদাম খাও। ছাড়েন, ছাড়েন। মুখে দাও, মুখে দাও, মুখে দাও, একবার মুখে দাও। হ্যাঁ, এই তো। চা, চা, চা। Okay, dare complete. Aro Borno bina dare on·amung ua peanut-ni khol soho cha·na laigeno. Nina, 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 ei galna man·jana, galna man·jana. Bia iko cha·e galjok. Namjok. Borno na jodi haria korta Borno nang·na bia aro. Pani, pani, pani. No water, no water. Chingni vlog-o chinga first kansa game kal·emna dare on·a, indiba chinga aroba dare on·gen chingni vlog-rango, vlog-rangko name interesting banaigen, mainaba normal vlog-rangde boring nanggenika, ini gimin aro interesting video chinga tarigen vlog-o. Eating challenge on·gen, aroba dare on·gen, aroba maiko maikoba tarigen. Asalni first ia eating dare-kode ra·na lagia stop-ni. Asole chinga ia chotpoti dokano cha·gen, indiba ia park-o bang·a chotpoti dokan donga. Chinga ianosa cha·gen, mainaba bisong agananga je ini chotpoti aro phuchka nama. To chingko ia phuchkako cha·nani recommend daka stop, da·o chinga test ka·e nina namama namja. Nang·ni aganani kintu chinga iano atchonga, thik ase? Okay. Jodi namja, tale kintu Borno cha·e ni to biniko? Nama Borno? টক দাও, টক দাও, সালা দিতে নি শোনো, না খেলে এগুলা কেমনে বুঝবা? Nama Borno? Nama. Na agan cha·e mona? Mungkin cha·e mona agan nama, indiba anga kansa cha·e nina. Oi, Borno ino. To, kono to, stop. মিষ্টি টক খাও। কোন মিষ্টি টক? এই যে আমারটা মিষ্টি। Okay, da·o anga cha·e mona agangen rating on·gen namana namja. Chotpoti Borno, Borno chotpoti. Cha·e mona nina. Nama. Dakpili namja na, 10-ni moddhe 9 ong·a, dakpili namja. Angade 6 othoba 7. Aste amake ses. Bondo neng·ao. Ei, bondo room gaklo kintu. Circuit choto ekhano. Iangjok Mymensinghni Circuit House mat, right? Thik ache, brother house. Brother house, ino girja ong·a. Girja dakna man·a ino. Catholic rang. Oh, Catholic rangni girja. Girja to girja, Catholic rangni mojok se. Da·o ripengrang chinga re·bajok, Town Hall na, bus stop. Town Hall, aroba ia kancha me·chikrangni college donga ino. Women Minister donga. Aro ia Town Hall. Aro cha bus stop ni school. Ian Town Hall. Mymensingh city-de bang·en dal·ja, chonnan. Na·a salsaon guina on·gen. Salsaon na·a cover ka·na on·gen. Chef, Mymensinghni luxurious 5-star number 1 hotel. Hotel Amir. Hotel Amir. Ini hocche Mymensinghni number 1 luxurious. Ripengrang, da·o chinga re·baa Mymensinghni train station sa. Iako na·songna mesokatna, ia ini chinga chingni songsabar igita napno. Ia train-o chinga chingni Birishiri sabar re·angenga. Aroba bago bago Dhaka sabar re·angna man·a. Aro bang·a gipin gipin biaprangsa re·angna man·a, da·o chinga napgen. Jojong guru. Ripengrang, chinga train station-ni ong·katjok. Train station namen crowd jaiga. Ino bang·a mande re·banga. Mymensingh-chani je je biapsa re·angna legenga bang·sa mande re·banga, na·song nika. Dakpili mona mande bang·a crowd ino. Dakpili mona crowd ino namen nikja angade sabai nia bang·a. Ia train-o chinga angni songcha re·anga, Birishiricha. Train-o gahataba seat man·aba namen tough. Indiba da·ode Eid-ni season. Eid-ni gimin rurirang dakpili mona chatrongoba gahate gahate re·anga. Ripengrang, da·o chinga ini ong·katimona re·anga Bhatikeswarcha. Mymensinghni ia Bhatikeswaroba Garo A·chikrang bang·e donga, Christian-rang. Aroba ino Catholic-rangni church donga. Chinga uko na·songna mesokatna try ka·gen. Hostel donga. Uko mesokatna try ka·gen. Da·o Mymensinghni jiginin chonna. Aroba dengketani biap donga, dongamung kansa Bangladesh Agriculture University. Uchide chinga re·angna man·jajok. Uni gimin uko chinga mesokatna man·janajok. Aroba chingsa somoiba dongjajok. Stop pilot da·salde. Da·ode chinga Mymensinghni famous transport auto rickshaw gahata. Ia auto cholenga, bang·bate rickshaw aroba auto cholenga. Aro bus tas cholenga, bus cholenga, gital cholia, mone chalu dakana bus. BRTC bus ong·a ino. Indiba inode auto-sa bang·e cholenga. Aroba rickshaw cholenga. Ripengrang, chinga na·songna church-ko neng·a napna. Onek dur. Chinga church-ko na·songna napna mesokatna man·jajok. Maina ino chinga ha·ija kioba. Aroba chingade ini manderang mung contact ka·emona contact ka·na man·genmung. Indiba contact ka·gija diba, emen chinga. Ripengrang, ian chingni Mymensingh Guraya bon·jok. Aro gipin biaprangcha re·angna man·jajok. Indoba Mymensingh city-ko na·songna mesokjok, ian Mymensingh city biskinin. Indoba ian bisingni area Mymensingh city aroba donga. Giseprang aro biaprangde donga, ukode mesokatna man·jajok. Maina chingni jako somoiban kom. Da·o chinga re·angjok Bhalukachcha. Uni gimin bang·e mesokatna man·jajok. Bisingni bus-o chinga da·ba re·bajok, da bisingni bus-o napimona chinga re·anggenjok. Bridge-sa, Mymensingh bridge-sa re·angna nanggen. Maina Mymensingh bridge ong·jok ua biap, ua adam, je adamni na·song jechaba re·anggen, Dhakacha, Birisiricha, aroba jechaba re·ang, uni bridge-o re·angna na·songni bus-ko ra·na nanggen mo, bus-o ga·atna nanggen. Ia, na·simang chingni channel gital ong·ode subscribe ka·bo, aroba na·song gitcham jerang na·song like, comment aro share ka·bo ne, mitela. Subscribe.